Pai cikloni phaing koraner kebarni karbi lo charlia song dilai aropi ingdeng plikebra ke thom amahang ke thekani ke talona long pache tonponsi high school living certificate HSLC mate higher secondary school living certificate mate HSSLC lapen bachelor degree mate graduation ke chapa unduna tuma phan kar chojai mek mi sen pen ke paman pon Dilai Joseph Terang Memorial Hall along Dilai KSA Head Branch Ingdeng Plikebra ke thom amahang ke thekani ke talon panalong Aluhi Sarpo Man Pen Karbianglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar Aluhi Man Pen Karbianglong Autonomous Council Abarim Speaker Longkiti Mong Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang KSA TDP Amayalong Rap Maipu Budho Terang KSA Bokajan Regional Committee Amaipu Lal Singh Ingti Chunbang Nobin Rongpi SGB Lapen Penang Radasai ke claim ke thekiding atung chetong dunsi Mai RDP dun Mahang di thekani ke talon panajai mek lake ada por phai sir ke malom KSA alama ing thurpon lapen kachikimong padopon pensi pangcheng ponlo lapen por phai khri sira achitim pena bangke karcho amai padopon lo labang so mai kachepahem phupon lake dilai KSA head branch mai phu waisong terang lapen mai ke phalam thialong aluhi ke pachini pon lake chunbang brojen hanse pensi sai deng ponlo Maya long aluhia tumpen lokechari ke baprang ponang jiputhak kachetong dun risoi janga tuma phan than mum padopon Dilai ben bijoy rongpi karbing long lai